Nyob zoo na, hnub no rov tuaj mus saib lawv plaub nus muag ntsuag na. Kuj tau ntev ntev lawm ces kuv yuav rov tuaj mus saib lawv dua, thiab kuv tuaj ces kuv yeej yuav tau ib cov qe li tuaj rau lawv na. Ntsia pom lawv ces kuj txom nyem thiab tsis muaj dab tsi noj li ces kuv kuj yuav tau ib qhov qe no nyob rau ntawm kuv lub tsheb no na. Hnub no kuv tuaj ib leeg xwb na, nyob rau hauv no kuv nqes tuaj mus rau lawv. Tiam sis ces tuaj txog ntawm no ces pom lawv lub tsev kuj vau lawm na. Lawv lub tsev ces kuj vau lawm. Kuv coj nej mus saib na, lawv lub tsev ces kuj vau li no lawm os. Hnub hov ces kuj los los nag ces kuv muab xav los ces yog ntshai los nag loj dhau lawm. Ces dej nyob ntau ntau rau saum no ces lub tsev yeej tsis ruaj li na, ceeb tsis taus kiag ces lub tsev vau zoo li no lawm na. Tsis paub xyov puas lawv, puas thaum vau lawv puas pw hauv no xwb na, txaus ntshai kawg li os. Yog thaum vau lawv pw hauv no ces kuj ntshai heev na. Kuv twb hais lawv tias los nag tsis txhob pw hauv no, lawv mus pw saum tsev, kuv twb hais lawv lawm tiam sis mas paub lawv puas mus saum tsev thiab los lawv pw hauv no na. Ib pliag kuv nce saum tsev na mus noog lawv saib os, yog vau tau hov ntev hnub lawm thiab lawv puas pw hauv no vau los yog lawv mus lawv saum tsev na. Kuv chaws peb mus coj peb chaws mus saib saib na. Ntshai lawv tseem pw lawv hauv no, vim tias khaub ncaws thiab pem tej tseem nyob nrho ne, yeej tseem muaj khaub ncaws nyob hauv no na. Ces kuj vau zoo li no lawm na. Txaus hlub heev li. Tsis paub xyov puas yog vim li cas lawv ua niam ua txiv ces lawv kuj tsis hlub thiab tsis nco tshua txog lawv tej me nyuam lawm na. Ces tej me nyuam nyob tej lub tsev zoo li no thiab, tsev lawv kuj thiaj vau lawm thiab. Txaus ntshai kawg na, yog hais tias lawv nyob rau hauv no vau ces lawv yeej yuav ntshai ntshai na. Kuv yuav coj peb nce hov lawm saum lub tsev no nyob rau puag saum no lawm na. Nyob deb zog dua saum no ces lawv thiaj li tuaj ua ib lub tsev nyob rau hov no kom ze cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob ze ntawm kev los ces lawv nyob rau ntawm no. Tiam sis thiaj ncaim no ces kuj txaus ntshai na, los nag ces dej yeej yuav ntws raws rab kwj pem no los na, los rau hauv no ces lawv pw kuj nyuaj na, thiab kuj txaus ntshai na. Muaj tej yam ntshai ntau heev, ntoo saum tej no kuj loj loj thiab. Yog los nag loj mas cua loj, ntoo vau los kuj tsis zoo siab na. Ib rab kwj deg zoo li na. Ib rab kwj deg zoo nyob no ces rab kwj deg no ces dej yeej yog ntws qhov pem los na. Dej ntws pem no los ces yeej yuav los rau hauv lawv lub tsev na. Ces vau lawm thiab ces ntshai yuav hais lawv tuaj rhuav mus, tsis pub lawv nyob ntxiv lawm na. Tiam sis lawv tsis tau luag thiab ces yeej yus tsis paub ua txoj twg na. Txawm yus hais lawm paub lawv puas yuav mloog yus na. Yog lawv mloog ces kuj zoo, ho lawv tsis mloog ces yus tsis paub ua txoj twg. Kuv kuj yuav tau ib qho qe qhov no na, nqes tuaj mus pub rau lawv cov me nyuam tau noj. Kuv mus saum lawv tsev noog lawv saib lawv tau noj mov lawm tau na, ces yuav muab cov qe coj los ua kib rau lawv noj li thiab hau rau lawv noj los kuj tau na. Kuv tsis muaj nyiaj thiab ces kuv kuj yuav ib qho me me li tuaj pub rau lawv xwb na. Peb mus saum lawv lub tsev na. Txoj kev nce dua saum lawv lub tsev na. Lawv lub tsev na. Kuv kuj pib tuaj txog rau saum lawv lub tsev lawm thiab, sim mus hu lawv saib lawv puas los tsev nyob tsev na, vim tias lub tsev hauv twb vau lawm ces yeej tsis pom lawv li na. Yeej tsis muaj neeg nyob tsev na. Sim mus nraum thej chaw ua mov noj saib na puas pom lawv nyob nraum li na. Lab lawv tsis pom nyob nraum li na, lawv tseem, lab lawv paub dua twg tag lawm na. Tseem rau tawm cig cig, ho ne ua ib mob mov qhov ni os. Kuv xav tias lawv mus ua si xwb na, lawv tseem ua ib qho mov no ces lawv yeej yog mus ua si thiab los mus nqes dej lawm xwb. Lawv lub tsev no ces yeej ruaj ruaj kawg na, lub tsev no ces yog nyab laj peb li ces lub tsev no yeej ruaj heev na. Tiam sis mas cov me nyuam ces Tsam no kuv muab xav ces cov me nyuam yeej tsis tshua tau luag thiab, nws kuj nyob deb zog ces nws ntshai thiab ces lawv thiaj li mus ua ib lub tsev me me nyob rau hauv xwb, lub hauv yeej tsis txaus ruaj li yom. Niam txiv ces kuj tsis nrog nyob tsis nrog ntuas ces yeej yog zoo li xwb na. Ua lawv los txog os. Lab, nej mus ua tsi los? Hais ni, Pheej ni. Hả? Pheej pab siab pab Maiv Ngauj, nej mus ua tsi los? Nej mus ua si twg los? Nej mus ua si twg los? Nej mus ua si tim tsev tshiab los? Noj mov tau? Tsis tau noj mov thiab. Nej noj mov tau? Tsis tshaib. Nej ua mov, nej ua kuv xyuas pam nej ua los ib yam mov puas yog? Kuv yuav los ib cov qe tuaj ib ntsis kib nej noj na. Kuv yuav los ib qe tuaj rau nej. Maiv Ngauj puas noj qe? Noj los noj ib ntsis, txiv pem ua qe nej noj na. Lawv cov me nyuam kuj los txog na, ces peb yuav mus hauv lawv tsev ib me ntsis, muab cov qe no ua kib lawv noj. Maiv, nqe, koj nqe cov qe ne. Lawv cov no mos ntsuag ces yeej nyob zoo no xwb nawb. Lawv mus ua si rau puag tim, puag puag tim no lawm na. Lawv nyob tsev ces kuj li li nyob li os, yog tias yus leej li yus kuj li thiab yog vim tias nyob lawv peb plaub tug nus muag xwb ces kuj xav xav mus ncig kom muaj coob tug nrog tham ua si ne, ces lawv kuj mus tau ntev zog lawm tuaj tsis pom lawv li na. Tiam no ces peb kuj yuav pib ua mov rau lawv cov me nyuam na, yuav rov qab mus ua ib qho mov, lawv tuaj kuj ua lawv tau ces peb yuav ua tias qe na. Neb ob tug tub los nraum ne kuv hais ne, los peb tias tsoo qe kib no na. Me tub mus ua tsi los? Koj mus ua tsi los? Mus ua tsi los? Mus laij tsheb dag los? Los ni, los ni, los ni, tsis txhob ua si na. Los ni mloog lus kuv thiaj hlub na. Hnub no kuv yuav ib co qe tuaj ua nej noj na. Peb tias nej ua nej los mov lawm, koj puas tshaib plab? Tshaib puas yog? Tshaib ua si mus ua si ua tsi? Tshaib plab lawm txhob mus ua si na. Me Lab, ua ni koj mus nrhiav zaub ni, koj mus nrhiav ib zaug los hnub kuv tuaj hais tias koj mus nrhiav zaub lawm ne, koj puas de los zaub? De los puas yog? Koj coj muag los ntau nyiaj? Los 50 txhiab puas yog? Nej yuav dab tsi los noj? Yuav mij los noj puas yog? Nej lub tsev kuv tuaj puas tias kuv tuaj vau lawm ua cas nej puas pw hauv vau lawm tsis yog? Dej los loj loj vau puas yog? Los nej khiav nyob saum ni kuv twb hais rau nkawd ob tug, nkawd ob tug hais tias nej tsis txhob pw hauv los los ne, thaum twg ntuj qhuav nej pw ni mas. Nej puas thaum vau nej puas nyob hauv? Nej nyob hauv puas yog? Nej khiav los saum tsev no. Nyob ni lub tsev nej tsis ua lawm los? Ntuj qhuav nej rov mus ua dua. Nej mus nyob hauv thiaj li ze kev thiab thiaj ze lawv puas yog? Koj yuav mus muag zaub koj mus nyob hauv. Koj mus nyob hauv ces koj nrog lawv zaum tsheb mus lawm. Lawv ris koj mus lawv puas yuav nyiaj? Lawv pab xwb puas yog? Ib khwv koj mus ib zaug puas yog? Ib khwv koj mus ib zaug tej khwv los ntau tshaj ni los ho ntau? Los 80 txhiab puas yog? Tus ni tsis kawm ntawv puas yog? Tsis kawm ntawv los zoo ni. Peb them ntsis peb kib qe na. Nqa tog los zoo ni. Koj tsis kawm ntawv li, tus ni kawm puas yog? Tus mus kawm deb deb tsis muaj tsheb, tus ni puas kawm? Tus kawm ze ze ntawd puas yog? Zoo zoo nkauj lawm yom. Khi plaub zoo zoo na. Kuv yuav ib co tshuaj ntxuav taub tuaj, nej puas paub, nej puas ntxuav taub? Nej ntxuav puas yog? Koj ntxuav tus ni cia kom thiaj tsis muaj ntshaus na. Thiab neb ob tug neb loj neb nyiam ntxuav nyiam na. Paub ntxuav tau? Paub yog txiav taub huv si na, thiaj tsis muaj ntshaus na. Nej nyob nej sib sib hlub na, tshuav nej lawm xwb ces nej sib hlub thiab, tsis txhob sib sib ceg na, ua mov tej lawm sawv daws, ua sawv daws noj tsis sib txeeb na. Tus loj yuav raug zam tus me, tus me Nws tus me nws tsis tshua paub teb, nws lub siab ceev ceev ces nej zej thiab na. Peb tias kib qe noj yog, mej nrhiav phiaj, nrhiav phiaj peb kib qe noj na. Peb pib tias ua mov noj na, peb kib qe noj na. Nej nrhiav ib lub phiaj los peb tsoo qe na. Hnub no ces kuv yeej yuav tau ib qho qe no tuaj ces nyiaj ntawm no ces yog kuv nyiaj li na, kuv pom lawv ua neej txom txom nyem thiab ces kuv kuj yuav los ib cov qe no muaj li 30 lub nyob hauv ni na. 30 lub nyob hauv ni ces yeej yog yuav li 80 txhiab na, cov ni ces 80 txhiab xwb, nws kuj pheej yig thiab. Tiam sis mas yus tsis muaj nyiaj ces 80 txhiab kuj yog qhov loj na. Cov koj nyuam qhuav yog roj thiab ces yeej tsis yaug twb tau mas. Kib tsawg lub rau nej no? Ob lub tsis txaus noj yog. Kib, Hmoob zoo tsis tawg na. Muaj ib lub no ces kuj tawm los dua siab nraud na. Txoj kev ces nyuaj nyuaj, txoj kev nyuaj nyuaj qhov tias tuaj khwv ces lub ni yeej tawm los na, yuav tawg tiag, yog tawg thiab ces thawj heev na, poob nyiaj lawm na. Muaj ib lub dim los kuv lauj tso rau hauv ces peb kib. Yuav luag tawg tiag na, luaj ni ces kuj tawm los na. Peb thau los. Khiav mus, cov khiav mus xwb. Cov qe ntawd ni ces yog ib qho nyob ni ces muaj li 80 txheeb na, muaj li 30 lub nyob li na, 30 lub qe luaj ni nyob rau hauv ni. Ces yuav tuaj rau lawv cov me nyuam na, lawv kuj zoo li peb hais hais dhau los mus yog lawv kuj zoo li me nyuam ntsuag na, niam txiv kuj muab lawv tso tseg tau ntev ntev lawm. Ces nej muaj ib txhia kuj hais rau kuv tias yog kuv mus thaij lawv ces tsis muaj tseeb li. Ces tus ntxhais loj kuj nyob ntawm ni na, nws lub tsev hauv ces lawv mus ua, lawv yeej tsis tau luag nyob ntawm, lawv mus ua lawv pw hauv kom lawv thiaj li ho hais tias ze mus khw nrog ib lub tsev mus khw muag zaub na. Lawv kuj mus nyob rau hauv tau ntev ntev lawm, hmoov tsis zoo ces lub tsev kuj vau lawm na. Lub tsev vau ces lawv rov los nyob ni. Tsoo rau ni do me kib lawm yuav cia tsoo rau na. Kib rau na. Tam yawm kub puas muaj roj? Muaj roj. Roj ntiam li puas? Pib tias rau yiam rau ces ib me ntsis peb yeej yuav tias kib na. Roj rau ni na. Muaj ib yam roj ces peb yeej tsoo qe rau ni kib rau lawv cov me nyuam noj na. Tus me ngauj ces kuj khi plaub zoo zoo na. Yiam kuj tos yiam kuj kub ces peb tsoo kiag rau xwb na. Ob tug tub nyob ni na, tus no tus hlob tus hu ua Hais ni na, tus me ces hu ua Pheej. ntxiv lawm na ces tus lab no tau mus na ces peb rau mov noj na. Lawv ces kuj tsis muaj dab tsi noj ntxuag li na, tsuas yog qe thiab noj mov dej dawb xwb na. Tau hlub lawv heev li. Ib me ntsis nqe rooj tsaus ntawm peb noj yog. Dau cov tseg rau ntawm, tawb rau ntawm ces ib ntsis peb muab rooj tsaus noj na. Tus ntxhais hlob ces kuj txawj txawj ua noj heev li lawm. Niam txiv ces kuj tsis paub xev li cas na, nws ho yuav tsis los xauj lawv thiab tsis xyuas txog lawv li na. Ua tau mov lawm na ces yeej tsis muaj ib yam dab tsi li, noj mov dej dawb xwb na, noj ib qho mov dej no xyaw qe xwb na. Tus tias kwv ne mus ua tsi lawm? Mus tom lawv, nws tsis los noj mov? Nws tsis xav noj puas yog? Ho nej noj nej ua ntej. Noj ib yam qe no xyaw mov dej li xwb na, tsis muaj zaub dab tsi ces lawv kuj noj mov dej li xwb. Tej zaum tias tsis muaj dab tsi, nej nrhiav dab tsi los noj ntxuag? Nej noj mov khoob nyob ni xwb? Noj mov khoob haus dej ntxuag nyob xwb. Txaus hlub, tsis muaj dab tsi ces lawv kuj yog cia li ua los ib maub mov dawb nyob ni, lawv muab noj khoob li xwb na. Ces hnub no kuv kuj tias yuav los ib qho qe no tuaj kib rau lawv plaub nus muag, tiam sis tus kwv ho puas tias peb tseem nyob ntawm sab kib qe na, nws twb khiav mus nrog lawv ua si lawm thiab. Qe tseem tshuav ntau ntau ib tsam los mam kib nws noj dua yog. Nej noj nej tsis tos, kuj yuav tsaus ntuj thiab ces peb tsis tos nws na. Ces lawv noj lawm na. Puas qeb me nkaug? Qeb los qeb. Lub taub ces khi zoo nkauj heev na. Nco ntsoov ntxuav taub hau na. Ntxuav taub thiaj tsis muaj ntshaus na. Tsis muaj kauj voj khawm puas yog? Plaub nus muag ces kuj los mus ces zoo li ntsuag na, nws tsis, niam txiv ces kuj tso tseg ntev ntev lawm ces kuj zoo li ntsuag na. Tus kwv kuj los txog lawm na. Koj tsis tau paub los noj mov sij khiav mus ua tsi? Los zaum noj mov. Los nrog nej sawv noj na. Zaum no, muab diav no mas. Tsis txhob mus ua si twb muaj qe noj ne, ib tsam tshaib tshaib plab ne. Noj tsuag na. Tus ne ces nyuam qhuav mus nrog lawv ua si na. Peb hu tsis hnov thiab nws paub los nws na, yog nws tsis paub los ces ib me ntsis thiab ces kuj tag li. Tiam sis ntau ntau tseem nyob hauv tsev muaj na, hauv tsev tseem tshuav li ib cov nyob ces 30 lub ces yeej tseem tshuav 27 lub na, kib peb lub xwb. Nej noj tsau los? Tsau peb ntsag twg mus yog? Puas tsau me nkaus? Ib tsam nej mam kib nej noj dua na. Ib tsam nej kib lawm nej hau kuv tau na. Hau noj puas yog? Ua li cas kuj tau na, yog nej cov lawm yuav rau nej ces nej ua li cas twb tau. Ntsag twj mus na. Cov me nyuam ces paub paub ntsag twj na. Kuj yuav tsaus ntuj thiab, kuv yuav nrog lawv cov me nyuam them ua si me ntsis ces kuv yuav mus na. Tus no ces tus tias Hais, tus no tus Ngog na. Tus Ngog ces tus niam laus kuj khi los lub taub plaub zoo zoo lawm na. Nco ntsoov ntxuav taub hau na. Ntxuav taub hau rau thiaj loj taus na. Ntxuav mus dawb dawb nyias thiaj loj na. Nej loj lawm nej nyiam ua nyiam ntxuav nyiam na, thiab rau khau na. Koj mus kawm ntawv puas mus deb me tub? Mus deb yog. Koj mus lub tsawg moos li koj thiaj mus? 6 moos puas yog? 6 moos lawm koj pib mus puas yog? 6 moos twb tsis tau kiaj ntug ni. Pom kev puas yog? Tus twg nej mus hov ntau tug? Nws mus tib tug xwb, koj puas ntshai dab tsi? Khiav khiav xwb puas yog? Koj mus koj sawv los kuv xyuas koj. Koj mus koj puas muaj ris tsho zoo hniav mus, koj hniav cev ni lawm hniav cov twg mus? Hniav cov ni mus xwb ntag. Hniav cov cev ris tsho nyob ni mus kawm ntawv ne. Ces kuj txaus hlub heev na. Hniav ib co ris tsho khaub khaub hlab nyob ni mus kawm ntawv xwb. Koj kawm theem dab tsi? Theem peb puas yog? Yuav kawm theem peb xwb na, ces nws kuj mus deb heev li os, nws hniav cev ris tsho nyob ni mus xwb na, ntsia kuj txaus hlub thiab. Yeej yog me nyuam ntsuag ces zoo li xwb na. Me Lab, Nej lub tsev hauv tias vau lawm thiab ces yog nej tsis ua lawm kuj puam na yog? Nyob nej tsis tshua tau luag puas yog? Nyob tsis tau luag puas yog? Tsis tau luag nej yuav mus nyob hauv xwb. Nyob li nej mus nyob hauv puas txaus nej pw? Tsis txaus pw. Tsis txaus pw nej ua ciam pw? Nej sim txiv pw na. Ua li thaum kuv hais neb tias los los nej thab pw nej puas tsis pw? Nej tsis pw ne puas yog? Tsis thab pw na, thaum twg kuv hais nej lub ntuj qhuav qhuav lawm lawm nej yuav pw nej mam pw na, thiab yuav mus ze ze hauv lawv lawm thaum twg ntuj qhuav nej pw na. Los los ne ces nej mus pw yeej ntshai ntshai na, thiab ib tsam muaj kab na. Paub tau? Ib tsam muaj nab na. Koj puas nco koj mej? Nco. Mej puas noog nej mej zaug? Tsis hnov xov tooj rau nej los? Nws hu los nws hais li cas xwb? Nws tias ob peb hnub los xyuas nej li puas yog? Txog teb li kuj tsis tau los zog puas yog? Nws kuj hais tias nws yuav los xauj nej li los? Nyob li saib nws puas los xauj nej na, kuv xav tias nws los xauj nej ib pliag yog thiaj li zoo na. Tsis li ces kuj yuav tsaus ntuj thiab, kuv kuj nrog lawv me nyuam tham tham ces kuv yuav rov qab mus tsev na. Nej kuj hnov nej coob coob tug sau ntawv los rau kuv tias kuv mus thaij lawv ces nws kuj tsis yog qhov tseeb li nej xav tiam sis mas lawv yeej ua ib lub tsev rau tiag na. Nej lub tsev nej ua los ho ntev lawm? Ua ces lub tsev hauv peb hlis los? Lawv ua los peb hlis, tus tub tsis paub ces nws tias peb xyoos, nws ces peb xyoos yeej ntev heev na. Peb hlis xwb yog? Nej los peb hlis nyob hauv yog? Ces lawv kuj mus ua tsev nyob rau hauv los peb lub hlis li rau hauv na lawm. Kuj yog qhov tseeb, kuv tsis tias thaij ua si ces nyob li lawv hais ces muaj ib txhia kuj sau sau ntawv hais rau kuv tias koj mus thaij ces yog koj ua txuj xwb, koj coj lawv mus nyob rau hauv xwb. Tsis muaj li na. Nej xav paub thiab xav pom ces nej kuj hu xov tooj kiag los rau kuv na, kuv tus npawg xov tooj ces kuv kuj tso rau hauv na. Thiab lawv zej zog ces yeej paub na, nws tsis hais tias yog kuv lawv nyob hav zoov hav tsuag ces thiaj li na, lawv nyob kiag rau ntawm kev ces muaj tseeb thiab tsis tseeb ces lawv cov nyob ze lawv thiaj paub. Yog peb tus nyob deb xwb ces peb pom xwb ces peb yuav hais li cas kuj tau los yog peb yuav hais tias peb dag lawv los kuj tau na. Tiam sis lawv cov nyob ze ces lawv thiaj paub qhov tseeb thiab qhov cuav na. Kuj txaus hlub qhov tias ne lawv me nyuam no, lawv plaub tug mus muag ces tus no ces yog tus lab ne, nws kuj sij mus nrhiav nyiaj thiab los mus txhawb lawv thiab yuav mov thiab yuav nyuag mij tej rau lawv noj na. Hmoov zoo ces tus ni mus kawm ntawv ces lawv ho muab ib qho mov, yog lawv muab ib hnab mov rau ces zoo siab me ntsis. Koj mus nrhiav tau zaub muag los ces koj qos tom khw los ces koj kuj nrog lub tsev los tsheb puas yog? Nrog los tsheb los ces zoo nej thiaj li tias koj yuav koj tom khw los lawm koj los yuav lawv lub tsev. Koj los yuav mij hauv lawv lub tsev puas yog? Ib pob plaub txhiab ni. Cov mij kub kub mib, kuv yuav tuaj rau nej, lawv muag ib pob plaub txhiab puas yog? Ib pob plaub txhiab na, lawv muag ib pob plaub txhiab vim tias lawv ris los rau ntawm ne ces lawv yeej muag li lawv thiaj li tau me ntsis os. Yog lawv muag raws li hauv khw ces lawv yeej tsis los na, thauj los deb deb thiab ces lawv yeej yuav li thiaj li tiv lawv lub nqi zog lawv ris los na. Ces nyob nej sib sib hlub na, saib koj niam pom peb cov peb daim clip video no saib koj niam puas xav hlub txog nej, hlub txog ces ho los xauj nej cov me nyuam na. Nyob ces koj ua hlob ces koj xyuas lawv thiab koj pab xyuas koj tus niam hluas thiab na, pab ntxuav taub rau nws kom nws tias tsis txhob ceb ceb muag thiaj loj na. Tseem me me koj mus nrhiav zaub tej lawm koj kuj ceev faj thiab na. Ib tsam ces muaj kab tej na, muaj kab tej ces tom raug ces kuj tsis muaj neeg pab xauj koj na. Ua li los ntawm ni, hais ni nyob zoo nej na, ces kuv yuav pib mus tsev na. Ua tsaug rau nej ib tsoom saib thiab caum kuv los, raws kuv los saib kuv tus YouTube no, ces kuv ua tsaug rau nej sawv daws na, peb mam rov sib ntsib dua lwm clip video nyaj, ces ua tsaug nej na. Bye bye, bye bye, bye bye, nyob zoo na. Nyob zoo nej na, nco kuv hais na, ces tsoom txhob txhob txuam na, pib mus tsev lawm na.